Moilan de napmai. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kawang yelak ba moi mani. Ewang ne tinok noksam gu moilan de Merry Christmas haro salam jane tamnang. Tini temane haro Christmas taidem haro de oyen ocean omo okyangge numan de mongme yanang. Kiman jun ahibo parise aji laga din etu la service te apni khan sob te khushi pa laga etu poila etu janai di ase. Aji ami khan laga topic te ida hado angha se nyilak hado chingmei angha se teman ngama chingmei angha, the Prince of Peace, the Prince of Peace. He shall be called the Prince of Peace. Tengi butaidem hado tewa teman phei hado ihunang heyanga hado Isaiah chapter 9 verse 6 hado awang ikhau ma yong important hado nyanya ngonang heyang boy tewa hado ekem. He shall be called the Prince of Peace. Hado the Prince of Peace hado sa tewa tengi tewa hado ihunang tia hado chapter hado verse 6 agi ilak. Hado ma temana hado da leiwan de heyang hado yong short ma tewa hage ihunang. Bishi khata pra ami khan etu topic tu eneka huni bole mon ase aro apni khan bi bhal pra aro pray kuri kena huni bole etu janai di ase. Isaiah chapter 9 verse 6. Aji laga topic, the Prince of Peace. Hado, oba hado peace. Hado yabe the prince, angha. Konyak ngama angha, the prince. Mi ngama hado prince. Hado ang ne menglak angba aha the prince hado inam. Hado angba ne menglak angha pupu hado angba iha the hado prince hado inam. Hado angha. Tengi pupu hado Jisu Christ ha iya hado angha, hado prince. Hado chiang inang heyanga, the Prince of Peace. Hado chingmei angha, hado inang. Hado temana hado de lelak. Itu bishi raja khan thakise, itu dunia de. Hoile bi itu dunia de kiman raja ase, itu khan ke peace kobole napare. Kiman raja ase, itu khan ba niju laga jaga bishi hobole, tai khan itu capture kuribole, manu bi bishi moraise, manu laga khun bishi kurise, itu khan toh kile peace nai. Hoile bi itu aji jonom kura laga Isu, tai ke hi toh mata, the Prince of Peace, itu tai ke matibo para. Itu Bible de itu ami khan dikhibo para itu ase. Ebe teman hado chingmei, hado peace, hado de leyabe. Hebrew de shalom koi, Hebrew de shalom koi, peace, Konyak de chingmei. Chingmei angha, the Prince of Peace. Hado shalom, hado de leiwan de, hado shalom, peace. Itu toh, itu dunia de, the first man Adam, tai pra itu bhangaise, itu peace toh. Itu poila laga first, wangba kada Adam, iya hado chingmei ya iya mengange. Isu ba bana toh Adam de, Adam aro Eve tai duita banaise, aro Genesis chapter 1 pra sa time de, itu dunia de khushi thakibole, peace thakibole, khushi, shalom thakibole banaise. Animals hobi, manu hobi, ekta ekta logote bishi relation thakise koi. Khushi pra thakise. Itu peace. Aro Isu bi ahi kena visit kuri kena, itu Eden laga garden de visit kuri kena, Adam logote face to face tai khan log kuri kena, khota koi kena thakise. Bishi peace thakise, shalom thakise tai khan. Hoile bi, itu laga peace tu Adam, the first man Adam, tai pra itu broke out kurise, itu broken hoise. Itu tu kile? Because of sin. Pap pra hi tu itu laga peace, itu shalom tu bhangaise. Chingmei tu myang banyangge. Itu peace ke sa time de Old Testament de peace tu 279 times in the Old Testament it was mentioned. Peace, shalom. Elang balai ma 279 times Bible ma hado mention yang wana. Peace, chingmei. Itu chingmei bishi important ase. Itu ba Bible de itu peace, shalom do bishi tai itu koi kena ase Bible de bi. Etu Bible Shalom tu, etu tu khali etu Ishwar para hi tu anishe ami khan etu dunia te. Hoile bi age te koa nishina etu first man Adam para etu peace tu bhangaishe, etu Shalom tu. Etu para etu Ishwar logote etu manu duita relationship etu bhangai jaishe. Etu para ekta ekta logote etu relation tu nathaka hoi jaishe. Log kuribo napara hoi jaishe. Age te Ishwar tu etu God tu ahi kena log kuri kena Eden bagan te tai jun khota koi kena mili kena eki khai kena thaka. Ketia etu first man Adam para etu sin tu commit kurishe, etu piche te etu Ishwar bi na aha hoi jaishe. Aro tai duita laga relation tu nathaka hoi jaishe. Ekdam etu peace tu bhangai jaishe. Etu dunia te peace tu thaka hi nai. Kiman etu manu thakishe, ekta ekta ke kata kati, mara mari, etu thaki kena ahishe. Even ami khan Naga, ami khan bi head hunting, ekta ekta laga matha loi kena, etu matha kiman manu para kiman, kun para kiman matha katibo pare, etu ke warrior, etu ke bishi tai ke ekdam famous banai kena rakhishe. David, Bible te iman famous raja ekta, Ishwar para bi mana laga etu David, ekta raja ase. Ishwar ke bi mana. Tai para kiman manu ke tai marishe, kiman manu tai matha katishe, etu ekta warrior thakishe. Peace tu thaka nai etu dunia te. Hoile bi etu peace, shalom, etu Jesus, tai para hi tu ami khan ke etu aji, tai etu peace laga kotha. Aro etu peace tu tai hi tu loi kena ahishe ami khan ke. Etu ekta peace, relation bhangi kena thaka, ekdam bia hoi kena thaka etu relation banabole, etu duita ke join kuri dibole, etu Ishwar para hi aji ami khan ke etu loi kena ahi kena ase. Aro New Testament te etu 95 time etu peace tu mention kuri kena ase. Peace, etu shalom tu New Testament te 95 time etu tai mention kurishe. Kile etu peace Bible te bishi important hoa etu ami khan dikhi pai. Genesis te, etia koa laga Genesis te, Genesis chapter 3 te etu sin tu start hoise. Etu Genesis chapter 3 verse 8 to 9, tate etu Adam para etu kita etu relation bhangishe, tai kita etu sin commit kurishe, etu piche te tai duita ke sorom tu ahishe. Tai duita tu naked ase koina janishe. Etu sin, because of that sin, tai duita janishe, ami tu naked ase. Ishwar ahi kena Adam, Adam mata time te tai jun tu lokai kena thakishe. Tai jun tu iman relation thaka, etu Ishwar ketia ahibo, Eden bagan te ketia etu visit kuribo ahibo, Adam hi poila ahi kena log kuri thaka. Adam hi poila ahi kena etu Ishwar ke welcome kuri thaka. Ishwar laga awaz huni kena etu Adam tu lokai jaise. Kile tai sin commit kurishe. Etu peace tu bhangaishe. Etia tu etu iman relation bhal thaka logote bi etia tu sabole mon nai. Sabo napara hoi jaise. Log kuribo napara hoi jaise. Kile tai ke sorom khaise. Bhoi khaise. That means sin. Ketia etu sin commit kurishe, etu peace tu nathaka hoi jaise. Iman bhal pai thaka. Etu nishina family te bi, kiman family hoi kena, maiki mota hoi kena bi, 10, 20 years thaki kena jai kena bi, manu khan etu relation bi bhangi kena alag alag hoi jai. Etu niju laga maiki ke sabole mon nai, niju laga mota sabo mon nai. Etu sin, etu ekta ekta logote etu relation bhanga. Etu sabse biya, etu relation. Etu toh etia ami khan laga family te bi ase na nai? Etia ami khan para janibole, ami khan turn back kuri kena sabole, ami khan laga life, ami khan laga community, ami khan laga society te etu peace nathakile, ketia bi ami khan age jabo naparibo. Ketia bi etu khushi tu nathakibo. Apuni church te ahibole mon nai, apuni pray kuribo napare, apuni Bible puribole mon nai, etu relation tu nai, etu shalom, etu peace, chingmai tu nai. Kile apuni logote sin ase. Apuni ke etu sin ekta ase. Etu apni etu janibo lage. Ketia ami khan logote etu sin thakibo, ami khan ke etu peace, chingmei tu nathakibo. Chingmei ekdam harai jabo, etu broken hoi jabo, aro ami khan church jabole bi mon nohobo. Ekta mon khushi nohobo. Apni laga family te bi ekta khushi nathakibo. Because of the peace, chingmei, etu tu ekdam nai. Etu chingmei tu aji ami khan etu accept kuribo lage. Aji aha laga Jisu Krista tai ke ami khan accept kuribo parile, etu peace tu ahi jabo. Etu peace tu Isor para hi tu anise. Poila tai bana etu dunia te bi etu peace para tai banaise. Khushi thakibole, peace thakibole, etu chingmei thakibole, shalom thakibole banaise. Hoile bi etu first manu para tai bhangaise. Hoile bi etu peace tu aro loi kena aji ahi kena ase. Etu apni life para, apni laga family te etu chingmei tu lobole mon ase na nai? Aro ami khan laga society te, ami khan laga community te etu chingmei tu anibo na nai? Ami khan etu janibo lage. Kile etu chingmei nathakile sorom khai jai, bhoi khai jai, Bible te koa etu ase. Etu Adam aro Eve tai duita age te koa nishina tai bhoi khaise. Tai sorom khaise koise Isor ke. Etu para Isor para mati kena, kile apni ke naked thakibi kun koise? Etu tai ke hudise. Genesis chapter 3 verse 9 te koa toh. Tai para koise, ami naked ase, ami sorom ase, ami bhoi khaise koise. Tai ketia etu sin commit kurise, etu piche te tai toh naked ase, tai janise. Tai sorom khaise, tai bhoi khaise. Tai laga sin para tai ke etu janibo dise. Hoile bi ketia tai etu sin tu tai commit nokura age te, tai para tu ekdam khushi para tai etu Isor ke log kuri thaka ase toh. Tai naked thaka nai. Bhal thakise, khushi thakise. Hoile bi ketia etu sin thakise, naked thaka janise, tai naked thakise, tai bhoi khaise. Apni laga life te bhoi thaka, sorom thaka, etu thakile toh apni janibi, apni ke etu sin toh ase. Etu sin toh ami khan hatabo lage. Ami khan etu peace, chingmei toh ami khan lobo lage. Ketia etu chingmei ke ami khan receive kurile, etu bhoi toh hatai jabo. Apni hodai apni laga ghor te bhoi kha, nipungja ekta thaka, ekta mon te manu ke kobo napara laga ekta khushi nathaka laga, etu bhoi ase naki? Apni laga life te etu bhoi ekta ase naki? Apni etu Isor ke receive kuribo lage. Etu Isor Jesus Christ ke ami khan accept kurile, etu bhoi tu harai jabo. Ketia etu Isor nathakibo ami khan logote, etu chingmei nathakibo. Etu Isor tu ami khan lobo lage, khushi thakibole mon hoile. Etu shalom relationship, etu ami khan build kuribo lage. Matthew chapter 2 verse 9, 10 te koa tu, aji laga morning te, etu Isor tai jonom kura Bethlehem te, tai Bethlehem te jonom kura time te, shepherd khan bi tai khan niju laga sheep ke sai kena rati rati tai khan tu nohomai kena thaki koise. Thanda time te tai khan jui cholai kena thaka time te etu Isor jonom kura laga good news tu tai khan hunise. Aro dunia te ekdam wisdom thaka khan, likha pura thaka khan, four corner para etu Isor ke log kuribole aha laga etu dikhi pai. Tai khan etu star dikhi kena, aji toh, etu star toh alag ekta ase. Etu star para ekta kiba ekta ase. Etu Isor, etu peace toh jonom kuri kena ase. The Prince of Peace, etu toh jonom kuri kena ase. Tai khan etu ke log kuribole jaise. Ketia Pharaoh laga ghor te tai khan punchise, Pharaoh laga ghor te puncha time te Pharaoh para bhabana kurise, ami para aro dangor raja aro jonom kurise naki? Tai khushi thaka nai. Hoile bi tai koise, kut jaga te jonom kuri kena ase, ami ke kobi, ami bi jai kena etu ke ami bi worship kuribo pare. Tai etu koise, pare. Kuribo koa nai tai, pare, tai etu koise. Hoile bi etu wisdom, etu wise man, etu khan char jun tai khan jai kena, tai khan etu star hisab te tai khan berai kena jaise koi. Star te sai kena, star laga direction te sai kena, jai kena, etu Bethlehem te, etu Isor jonom kura jaga tak etu star toh lightning toh tate di kena thakise. Etu laga hisab te aji ami khan every Christmas te ami khan star toh niju niju laga ghor te ami khan lagai. Etu star toh ami khan khushi Christmas hole ini star lagai. Hoile bi etu star meaning ki ase? Star laga toh etu star pra direction Isu, etu Jesus Christ toh aji yate jonom kuri kena ase. Etu laga hisab te laga ase. Church te nija, hodai nisa thaka manu bi, etu khan laga family te bi, ghor te toh star lagai kena, bishi lightning lagai kena thaki. Hoile bi ki ase etu najane. Church te najai, pray nukuri. Hoile bi etu star pra koa toh, aji etu Isor toh ami laga ghor te jonom ase, etu koa ase. Etu star lagai kena, etu apni laga ghor te, etu Isor toh accept nukurile toh, etu toh galti ase. Etu meaning, etu Isor toh aji yate jonom kuri kena ase, etu ase. Etu wise man tai khan toh etu star la direction te jai kena, tate Isor jonom kuri kena paise. Etu laga hisab te aji ami khan Christmas punjile sob manu pra etu star toh lagai. Etu star laga nishina ami khan laga family te, ami khan laga life te, ami khan etu Isor toh accept kuribo lage. Ami khan laga family te etu Isor toh jonom kuri dibo lage. Etu ami khan janibo lage. Eneka howa nai koile ami khan ke etu peace toh nathakibo. Etu the Prince of Peace, etu Chingmei Angba ha, etu ami khan laga family te jonom kuri dibo lage. Khushi thakibole, bhal thakibole, ekta ekta ke understanding thakibole, mila mili thakibole, etu Isor hi ami khan ke lage. Etu Isor nai koile ami khan laga family te ketia bi khushi nathakibo. Apni laga life te ketia bi khushi nathakibo. Etu pra ami khan aji jonom kura laga etu Isor toh apni laga mon te, ami laga mon te, ami khan laga family te, apni khan laga family te, ami khan laga community te, ami khan laga society te, etu Isor toh jonom kuri dibo de koi kena khata pra etu Isor laga kotha janai di ase. Kiman jun pra hunise, Isor pra bless kuribi. Thank you so much.